Naleseneka box 10. Kiwajisiza kwa kalankisi. Wali wakabi. Box 10. Omani omwezo kulogulaba. Namu aliye gundi. Mara kuna mungu yeye Box 10 ni ndagala. hiyo. Kambelo kusikula. Mweli awe mpanvu yabuni kuboleza. Abadama ngena apise nasirika. Ile diwe gaza. Yapika nasoka nasirika. Na pikinga Nako maona afika. Nakala kuba yakano kutoka sana. Dimba. Oteni wana. Yeye ngononyaza. Nzaba ndanzo soka nenkuba mwenda kwa gundi kwa mti. Ara jambo kamu emu. Ada sura mwenda nenka kamu bila. Kama ndio kubori. Sala. Sanchi. Ngene muteme nende niwe nabasonye mwande nyebutene. Wakaya tebiyebi. Ngena senyine yande ni. Mugena kayi wakonna. Kesi mwa kuyoka wawe. Mulimu kamagala awo. Mulimu kasukusu kwa jilezo lije na linkwasa wali. Kasukusu na linkwasa wali na magala. Agala mwana mutendeka milimo. Amegiza yuwa butu EZ bo wano ni Z. Kwala kuyingi ni baba. Mwedo salamu sana. Wakasiba. Wanyaga. Kamata ngira. Jaka cheche ganye birozo nga bingi atosene kunze. Karibu wacho wali wakanyweza. Yigwe.
Yabadde kyakala. Yabadde ekolaje. Bino hivi tuzijja mu motoka Nagidereza ne bamasavu. Yakubira akapale. Emmere yabe emisana bayambe. Ngayenda wa. Emmere. Ayo okutayiminga musajja gwo. Jangu wangu. Asoka janyonyoli, jangu tukunyonyoli. Mutu ndechikomando.